Yo les gens, c'est elle qui vient de faire. J'espère que vous allez bien. Et ça va nickel. Alors là, on va sélectionner une map et c'est oui, j'ai très regardé, un peu beaucoup d'ailleurs. Ouais, j'ai très regardé, mais on va faire ça très vélo. Hop. Voilà. Ok. Ok, on va recommencer. Donc voilà, vous venez de voir que je suis très nul sur cette map. Voilà, Skyline, je la fais en trottinette, vous allez voir comment je suis trop nul. C'est un niveau de compétence normal pour moi. Ok. Non, là par contre, c'est pas mal. Bon, voilà, on va la refaire en deux. Ah, après, je peux me lancer un défi aussi, si vous voulez. On fait un vidéo TikTok. On va prendre ce petit vélo.
J'ai quel vélo? Million. J'ai mon million. Bien sûr. Voilà, ça fait le milieu. Ça fait 6 minutes que je tourne. Je tourne cette vidéo bien sûr avec Alors je sais plus c'est quoi cette map, mais on va essayer de faire les 100K, vous voyez. On va pas se